Thopsa thopsa twi bai twijlang wngo. Thaisa thaisa kokthai bai kothomayung wngo. Nwng ang chwng jotono gwdalwi jephuru bwskang himswkang himo, aphuru thinang jephuru phano laitesa khlaiwi nini samo bacha phaio. Ani rangchakni hanok phayung song, norokni thani kwbangma kok yapharjaknai tongo. Phiyaba naituk sini naitugwibo khum kwthar manya hai, bahai gwnang khum belaino chalwi thangmani hai ma tongo. Phiyaba tinini o pandao phaiwi norok jotto TSF khainairokno mwkhango nugwi, nongni mwkhang chwngsacha nugwi, kubui kubuino haino hai khumpui ba tei waisa bubar bahai gwnang wngwi phaikhena hai ma tongo. TSF obo hai kaisa platform. O jagani simino kwbangma politician rok, kwbangma leaders rok, kwbangma borok thwikha, butharjakkha eba sokomori khibijakkha. Haiphano bongni bumung tabukbo muitu tongrwgo. TSF obo hai kaisa platform, chini hao chini bosongrok kwmatwi kwmatwi kwmatwtwi wngwi thangmani jorao bo achaiwi bini paithak langma rwmani hai khe samung tangmang tangmang tabuk bosongni sinimung mannani bagwi eba rwnani bagwi aswk kwbang kok salainarok nangthaliya. TSF obo hai kaisa platform, chini hao hukumu mukumu tangbiti, tak takmung, lukmung, chamung, nungmung, kokmung, lammung bebakno kwmatwtwi wngwi tongmani. A jorao TSF ni uansuk hormani eba thinang panjimani aswk khe kodo jotono no uklok uphil rwui tabuk nwng ang Kokborok sanani eba nwng ang rignai borok kanwi keboni samo bachainani oboni phan abono TSF. TSF o ha sakao chwng je tabuk Kokborok sawi rwngnogo phwrwngwi ma tongo, eba rwngnogo swrwngjak, kwbangma college porijak, university porijak, taklai first batch Kokborokni PGT mano. Oboni uklogo TSF ni no obodan. Rignai borok salsa kwmatwtwi wngwi kwmasugwi thangkha. Ang sak sakbo jephru ang rwngnogo ma porio, aphru ang rwngnogo rignai borok ma kania. Aphru ang sari kanwino rwngnogo ma thango. Phiyaba jephru ang college o porikha, aphru TSF ni o andolon, TSF ni o rignai borokni andolonni kokrok abo tabuk twrwk twrwk nwng ang chwngno kebono sawi rwna nangliya, nwng rignai kandi hwnwi. Abobo TSF ni no obodan. TSF ni bisingtwi chini hao kwmai thangjak hukumu mukumuno sochai tubunani, abobo TSF rokni no samung. Ang sak baithangni kokno no sawano. TSF ni fresher social wngthung wngya khe ba Silver Jubilee hai amtwi hai kwbangma panda rogo puila o perform khaiwi ano khoroksa borok siniwi radio center o audition rwnani bagwi sawi radio ni approve wngwi tabuk Akashvani ni approve tei Doordarshan ni approve wngwi mano. Ang jotono no koinani muchungo. O ha sakao puilani simi paithak jora tei tabuk sak jora phainai thinang bwswk hajar bosor, bwswk rwja rwja bisi jora twi tongno nwng ang chwng kebo tongla. Phiyaba TSF non political, non religious wngwi bwswk jora twi samung khai phaimani. Oboni bagwi norok jottoni thani phaidi waisa yapha khorobwi TSF ni thani bokhorok bomwi nailainani. Rwng kwrwng wngnani, tong kwrwng wngnani, kok kwrwng wngnani, uansuk kwrwng wngnani, thinang panjinani eba phainai salo nwng kwrwng kuk hwnwi sinijaknani bagwi the best platform abo wngkha TSF. Best of luck all of you. So, norok jotono hambai.